Ia pringo chakatpilani salamko sakantina anga on·chengna gita namnika. Da·alo Isolni kattako an·ching chanchirimaniko dakangna. Aro anga indake ra·baha, Kristoni chakatpilaniara ka·dongani katta, ba message of hope, an·ching sakantinan, ine anga ia somoio bang·gija chanchirimaniko dakna gita namnika. Saksa mande indake agana, Jisu Kristoni chakatpilanina agre mamung mande jatna ka·dongani dongja, ine agana. Mamungoba ka·dongani dongja, inenba agana. Aro ian ong·chongmota ine an·ching nikna gita man·gen. Aro nike anga ianoniko maini gimin an·chingara Jisu Kristoni chakatpilaniara mandena maina ka·dongna gita man·ani ong·a. Aro mande jatna maini gimin ka·donganiko on·na gita man·achim uani adita a·selrangko anga mesokatna gita, ia Sastroniko mesokatna gita namnikenga. Aro anga ianoniko Sastro Luk odhai 24oniko anga niatna gita namnikenga. Anga mingbri a·selrangko maini gimin an·chingara ia Jisu Kristoni chakatpilaniara an·chingnara maini gimin ka·dongani katta ong·aha aro maina an·chingara ka·dongna gita man·a. Uako anga ia Sastroni bakoniko adita pointrangko bikotenbana aganna gita namnikenga. Anga Sastroni bakko poraiatna Luk odhai 24, pod anga 36oni anga poraiatna. Iarangko uamang aganmitingo Jisu an·tangan uamangni jatchio chadenge, uamangna inaha, na·simangna tom·tom ong·china. Indiba uamang namen kenbee me·mangko nikenga ine chanchiachim. Unon ua uamangna aganaha, na·simang maina jajrenga, aro maini gimin na·simangni gisiko chanchia ong·kata, aro angni jakrangko aro angni ja·arangko nibo, anga an·tangan ong·a, angko rim·dape nibo, maina ango donggipa dongako na·simangni nika gita me·mangni be·en aro grengrang dongja. Iako agane ua uamangna jakrangko aro ja·arangko mesokaha, aro uamang katchaani gimin bebe ra·kujamiting aro aiao inmanpilmitingo ua uamangna aganaha. Iano angni maiba cha·ani gnangma? Unon uamang na·tok so·a tong·sako una on·aha, aro ua uko ra·e uamangni mikkangon cha·aha. Aro ua uamangna aganaha, Moseni niamo aro katchinikgiparang aro gitrango angni gimin segimin pilakan chu·sokna nanga ine angni na·simang baksa dongengmitingo na·simangna agangimin katta ian. Unon uamang Sastrorangko uichina ua uamangni gisikrangko oe uamangna aganaha. Indake sea gnang, Kristo duk chakna aro salgittamo sigiminrangoni chakatpilna aro Jerusalemoni a·bachenge uni bimingo gisik pil·ani aro pap wataniko pilak jatrangna aganprakna nanggen. Na·simangan iarangni sakki ong·gipa. Aro nibo anga na·simangona angni pagipani ku·rachakgiminko watatgen, indiba na·simangde kosakoni bilko ganatjana kingking na·simang songjinmao dongkubo. Ia Isolni kattarangoniko anga adita pointsrangko bikote aganna gita sikenga. Skanggipao, Jisu Kristoni chakatpilanini gimin an·chingara maini gimin ka·dongna gita man·ana. Skanggipaora ian chong·mot ong·gipa a·sel ong·a. Agane saniba golpo agane ba golpo see rogipa katta ong·ja Jisu Kristoni chakatpilaniara. Indiba Jisu Kristoni chakatpilaniara chong·mot ong·gipa ong·a. Iako an·ching Sastronikon an·ching a·selrangko nikna gita man·a. Skanggipao an·chingara ia maini gimin iako chong·mot ong·gipa a·sel ine an·ching aganna man·gen. Bangbanggipa gopram. Jisu Kristo gopramo dongkamjaha, bini bimang dongjaha. Bangbanggipa gopraman an·chingna ua iara chong·motgipa a·sel ong·a, inenba an·ching mesokna gita man·a. Aro gnigipao Jisu an·tangan mikkang pa·aha. Aro iako an·ching da·o poraigimin Sastroniko nikna gita man·gen. Aro minggipin ia apsan odhai 24, Luk odhai 24 pod 34o indine agana, sninggiparang agana Emauso jekon Jisu gronghachim ua indine agana bebean Gitel tangchapilaha ine agana. Bebean Gitel tangchapilaha ine agana. Unigimin iara uamangan sakki on·enga Jisu Kristoni tangchapilaniko. Iara bebe ong·a, chong·mot ong·gipa ong·a ine agane an·ching nikgen. Aro Jisu Kristo an·tangan mikkang pa·eming an·tangko dangtapchina gita on·aha. Uni ja·a jakrangko uamangna sninggiparangna mesokaha. Unigimin iara chong·motgip ong·gipa a·sel ong·a. Aro iako an·ching itihasoba an·ching jena gita man·jawa, iara chong·motgipa ong·a ineming. Maina Jisuni chakatpilaonisa an·ching niken BC aro AD ong·baha. Divide ka·aha. Unigimin iara chong·motgipa a·sel ong·a. Saniba golpo agane rogipa ba fiction ong·ja, ba fake news ong·ja. Indiba iara chong·mot ong·gipa a·sel ong·a. Unigimin iara an·ching Jisu Kristoni chakatpilanio ka·dongna gita man·a. Iara chong·motgipa a·sel ong·gipa ineming. Gnigipao, maini gimin an·chingara ia Jisu Kristoni chakatpilanirao ka·dongna gita man·ana, an·chingna ka·donganiko maini gimin on·ana, gnigipara uara chu·sokgipa katta ong·aha. Maina Jisu Kristoni chakatpilanio ia uni gimin agansogipa kattarangara chu·sokaha ine niken. Jisu Kristo an·tangba aganaha, pod 44 jekon an·ching niengachim unondane agana. Aro uamangna aganaha, Moseni niamo aro katchinikgiparango aro gitrango angni gimin segimin pilakan chu·sokna nanga ine angni na·simang baksa dongengmitingo na·simangna agangimin katta ian ine agana. Chu·sokgipa katta ong·aha, Jisu Kristoni chakatpilanio uni pilak an·tangni gimin agansogipa kattarangara chu·sokaha inenba niken. Katchinikgiparangni agansogipa aro ua an·tangan indake sea gnang ine pod 46-oba agana, Kristo duk chakna aro salgittamo sigiminrangoni tangchapilna ine agana. Iarang gimikan ia sea gnang ine agana. Unigimin iara chu·sokgipa katta ong·a. Unigimin ia Jisu Kristoni chakatpilaniara an·chingna ka·dongani ong·a. Maina iara bebegipa katta ong·a. Chu·sokanio uara bebegipa, chong·motgipa katta, uni kattara ine an·ching nikna gita man·a. An·ching Isaiaoniko nigenchim ong·ode, Isaia 55 pod 44-o nigenchim ong·ode, uano indake agana, Isol an·tangan indake agana, angni ku·sik, odai, Isaia 55 pod 11-o indane agana, angni ku·sikoni ong·katgipa angni katta ong·gen. Ua ong·gramari angona pil·bajawa, indiba angni namnikako chu·sokatgen, aro anga jena uko watataha uano ua silgen, ine agana. Unigimin ian ka·dongna gita man·a, Isolni kattara bebe ong·a, aro ia agansogimin kattara Jisu Kristoni chakatpilanio chu·sokaha inenba nikna gita man·gen. Gittamgipao, Jisu Kristoni chakatpilaniara an·chingna iara cheani kattaba ong·a. An·ching iako 1 Korintirangna odai 15 pod 55-oni 57-ona nigenchim ong·ode, Jisu Kristo uni sianio an·chingni saknaaniko, sastiko aro sianiko uni chisolo ra·angaha. An·chingni pal. Indiba ua salgittamni ja·mano chakatpilaha. Iara cheani, ia pilakko chee chakataha. Unigimin 1 Korintirango indine agana, 1 Korintirangna odai 15, pod 55-oni 57-ona nigenchimode indine agana, O sia, nang·ni ama bao, O sia, nang·ni bere bao, siani bere pap aro papni bil niam ong·a. Indiba an·chingni Gitel Jisu Kristochi an·chingko amgipa Isolna mitela ong·china, ine agana. Cheani, chong·motan amani katta ong·a. Siani saknaanina an·ching namen kena manderang. Da·oba an·ching COVID-19-ko an·ching da·o iani gimin namen lockdown ong·enga, aroba namen kenenga manderang ia saako man·na gita, aroba sina gita namen kena. Unigimin ian chonkamani bobil ineba an·chingna ia sianikora chonkamani bobil ineba agana. Ba 1 Korintirangna odai 15-on an·chingna janapaniko nikna gita man·gen. Chonkamani bobilde sia ine agana. Unigimin ia bobilko an·chingni bobil, aro an·ching jenan namen kena, saknaana an·ching namen kena. Ia gimikkon Jisuara ra·angaha, aro ra·angenbana ua gimikkon uara chee chakatpilaha. Unigimin Jisu Kristoni chakatpilaniara an·chingna ka·dongani, an·chingba chena gita bilko man·gen ine an·chingara ka·dongna gita man·a. Aro unigimin an·chingara Jisu Kristoni agangimin katta je Johan odai 11-o pod 25 agana, angan chakatpila aro janggi, ango bebe ra·gipa sioba tanggen ine agana. Unigimin mandeni gita, be·enni gita an·ching sigen changsao. Indiba an·chingni ka·dongnani pangchakani, bebe ra·ani pangchakaniara uni chakatpilani ong·a. Unigimin iara cheani katta ong·a. Unigiminsa an·chingara ia cheanio an·chingara ka·dongna gita man·a. Unigimin Jisu Kristoni an·chingna sichakaniara an·chingna cheaniko ra·baa. Unigiminsa Dr. Billy Graham-ba indine agana, Kristoni chakatpilanian mande jatna ka·dongani ong·a. Maina ia Jisu Kristoni chakatpilaniosa an·ching sakantina jokataniko ra·baha. Ia gimikko che chakataha inemingna Dr. Billy Graham-ba uni agananio aganaha ineming an·ching, uni skianio agana ineming an·ching gisik ra·atna gita man·gen. Unigimin iara cheani katta. Uni ja·mano brigipao Jisu Kristoni chakatanio an·chingara maina ka·dongna gita man·ana, uara chu·gimikgipa katta. Ua chu·gimikgipa kattara maiana an·ching Luk odhai 24-onikon nikna gita man·gen, pod 47-oni nianggenchimode nikna gita man·gen. Aro Jerusalemoni a·bachenge uni bimingo gisik pil·ani aro pap wataniko pilak jatrangna aganprakna gita nanggen. Chu·gimikgipa katta, maiko mandeara knana gita sikbata. Mandeni knana sikgipa kattara nang·ko kema ka·aha inenggipako knana gita sika. Saksa skigipani agananiko anga gisik ra·engachim. Jensalo ia sipai saksa, Hitlerni sipai ua bang·a Jihudirangko so·otaha, aro Hitlerni somoio, aro nike ua Hitlerni hukumko man·eming ua bang·a Jihudirangko so·otaha. Aro nike ua salsa uni budepa ong·ani somoio ua uarangko chanchipil·emina uara uni ka·tongo namen jrimana, aro ua sina siengachim, hospitalo sina siengachim. Aro nike ong·engon ua nurse-o sing·ahana, "Ia hospitalo saoba sagipa ba saoba kam ka·giparang Jihudi mande dongama?" ine sing·ahana. Unon nurse saksa Jihudi mandeko, "Oe saksa donga," ine aganahana, aro nike unona rimbahana. Unon rimbaon, ia mande, ia Hitlerni sipai, ua jean sina siengachim, uno bian dine aganahana. "Anga nang·o mingsako kema bi·na gita sikenga. Anga Jihudirangko, anga bang·en so·otaha. Aro unigimin, anga so·otahani gimin, anga da·ode sina sienga, angni gisiko so·so jengjeng ong·enga. Anga iani gimin, angni gisiko dos donga gita, dos gapa gita an·tangko nika. Aro ian angni gisik suk ong·jaenga. Unigimin na·a Jihudi mande ong·ani gimin, angni so·otgipa nangode anga kema bi·na man·jawaha. Unigimin na·a Jihudi mande ong·ani gimin, anga nang·o kemako bi·na gita sikenga. Na·a angko kema ka·na gita man·genma? Na·a nang·ni ku·sikoni Jihudi mande, na·a nang·ni ku·sikoni anga nang·ko kema wataha ine aganako anga knana gita sikenga angni sina skang, ine aganahana. Anga tom·tome unode sina man·gen, ine aganahana. Indiba ia me·asa Jihudi mande, an·tangni nokni manderang gimikkon so·ota man·ahani gimin ua kema watna gita man·jahana. Aro ia sipai gisiko namen bal jrima gnang. Darangni kema watakoba man·gija ua dos gnange an·tangko nike uara dosko ra·e an·tangan sina gita nangahana. Mandeni knana sikgipa kattara, anga nang·ko kema ka·aha, ine. An·ching sakantian Isolni kosako pap ka·ahani gimin, ba saoba mande skani gisepo, mande skanaba an·ching namgijako dakahani gimin, an·chingni knana sikbatgipa kattara kema ka·aniko. Unigimin Jisu Kristoni chakatpil·anio, Jisu Kristoara mandena kema ka·aniko on·aniko ua mesokaha. Unigimin iara chu·gimikgipa katta ong·a, kema ka·ani, ka·saani. Ua uni chakatpil·anio, Pitor, jean uko jechakahachim, ua Pitorkoba uara restore ka·pilaha, uko bilakatpilaha ine an·ching nikna gita man·gen. Pitorni ka·tongo baitan duk ong·enggen, anga Jisuko jechak man·jok ine baitan duk ong·enggen, aro Jisuara angko kema ka·ma ka·jawasai, Jisuara angna ka·sama ka·sajawasai inenggipako kema bi·na mangba bia somoi dongjaha. Maina Jisuko uno chisolo datkapaiha. Indiba uni chakatpil·anio maiko agana, re·ange Pitorna aganebo, inesa aganaha. Pitorni bimingko minganiara, Pitorko anga kema ka·aha, ine mesokani ong·a. Unigimin ia kattara chu·gimikgipa Pitorko chu·gimik ong·atpil·ani kattaba, ia una ia Jisuni uko una mikkang pa·e agananiba ong·aha. Unigimin Jisu Kristoni chakatpil·anio chu·gimikgipa, ia Jisu Kristoni chakatpil·ani chu·gimikgipa katta ong·a. Uni ka·saani, kema ka·ani aro gisik pil·ani ine agana. Gisik pil·na gita ia Jisu Kristoni chakatpil·anian cholko on·aha. Unigimin Jisu Kristoni chakatpil·aniara mande jat gimiknan, an·ching gimiknan ka·dongani katta ong·a. An·ching ka·donga gri ong·engachim. An·ching papni gimin angni papko kema ka·genma? Anga papni sastiko man·na nanggen ine kena gnang an·ching janggi tanga. Angna mai ong·gen ingipa kenanirang an·chingona re·baa. Indiba Jisu Kristoni chakatpil·anio uara chee chakatpil·aha. Aro uni kattara bebe ong·ani gimin an·ching uni kattao bebe ra·na gita man·a. Maina uni katta bebe ong·a ine uni chakatpil·anio chu·sokaniko on·ahani gimin an·chingara uni kattarangara bebe ong·a ine ka·dongna gita man·a. Aro indake unosan an·chingni bebe ra·aniko donna gita man·a. Bebe ra·ani ka·dongani an·ching ongramaigipa bebe ra·gipa ong·ja an·chingni bebe ra·aniara. Indiba chong·motgipa bebe ra·ani ong·a. Maini gimin, Jisu Kristo chakatjaode, an·chingni bebe ra·a ong·gramaia, ine Paul agana Korintirango. Indiba uni chakatpil·anichi an·chingni bebe ra·ani ka·dong an·chingara, ka·donge bebe ra·na gita man·aha. Ua an·chingko jokatna gita chakataha, tangchapil·aha. Ua an·chingna ka·saa, an·chingko kema ka·na gita aro an·chingna gisik pil·e unona re·bana gita cholko oe on·aha ine an·chingara ka·dongna gita man·a. Unigimin an·ching gipinrang gita kene dongna gita nangjawa. Indiba an·chingara uo ka·dongna gita man·a. Aro jemangan ian dakgipa kenchipchipe janggi tangengachim, angko saoba kema ka·genma, Isolara angko kema ka·na man·genma, saoba angna ka·sama ine chanchienga ong·ode, da·aloni chakatpil·anichi nang·na aro angna Jisu Kristo ka·saa aro nang·ko kema ka·na gita man·a, aro nang·na ka·dongani ine an·chingna sakkiko on·a. Na·a ian dakgipa ka·dongani dongkuja ong·ode, nang·ni ka·tongo na·a Jisuko okame, oe anga bebe ra·a, nang·ni chisolo sichake chakatpil·aniara chong·motgipan ong·a. Aro iara nang·ni kattako chu·sokata aro nang·ni kattara bebe ong·a ine, aro cheani katta iara angna chena gita bilko on·a ine na·a uko an·tangni ka·tongona okamna gita man·gen. Uni kattasan mangmang an·chingna chu·gimikgipa ka·donganiko kema ka·aniko on·na gita man·a. Isol an·ching sakantina patichina, anga dingtangmancha Isolo bi·aniko dakna gita sikenga. Salgini Gitel Jehoba, ia somoio nang·ni kattarangna chinga nang·ko mitela, maina nang·ni kattarangara tanggipa, bimchipgipa kattarang ong·a. Aro Gitel nang·ni kattasan chingko dingtangatna gita man·a. Gitel nang·ko mitela, maina Gitel na·ara chegipa Isol ong·a, na·a a·gilsakko amgipa Isol ong·a. Uni gimin Gitel chinga nang·o ka·dongna gita man·a. Da·o ka·donggijagipa somoirang, aro mikkangchina mai ong·gen, ian dakgipa chanchianirang chingni ka·tongrango gapengon. Gitel chinga nang·ko mitela, maina Gitel na·an ia pilakni bilrangni kosako na·an bilake chakatpil·aha, chee chakatpil·aha. Uni gimin chingna ka·dongani gnang, uni gimin Gitel chinga nang·ko mairongpile mitela. Gitel da·alo iako nisoenggipa sakantini ka·tongrango Gitel kenani ka·donga gri ong·enga ong·ode, Gitel Jisu nang·chiko nidoe, nang·ni chakatpil·ani bilchiko nidoe, ka·dongataniko man·china, aro chinga bebe ra·giparangba, Gitel chinga bilgrie janggi tangenga ong·ode, nang·ni chakatpil·ani bilo pangchake chinga janggi tangangna, chingko na·an salsrochina. Chinga an·tangtangko nang·ni jako pakwate ia kattarangna mitele, Jisuni bimingo bi·a. Amen.